បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះថ្មីមួយទៀតហើយតកតងនឹងយើងគូលក្ខណៈជាកំប៉ុងបាទកំប៉ុងអីផ្សេងផ្សេងដូចជាកំប៉ុងទឹកក្រូចកំប៉ុងអីចឹងណាវាហើយរបៀបគូនេះគឺវាស្រដៀងនឹងគូកែវគូដបគូអីដែរទេខ្ញុំធ្វើរូបផ្សេងផ្សេងគ្នាដើម្បីឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលទៅគូកាន់តែច្បាស់បាទបាទមុននឹងយើងចាប់ដើមគូសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់គ្នាជួយ like ជួយ share បាទនិង subscribe channel មួយនេះដើម្បីឲ្យអ្នកផ្សេងគាត់ទទួលបានព័ត៌មាននេះដែរគាត់ចង់រៀនអីចឹងណាហើយបើសិនតែចង់រៀនផ្ទាល់គឺអាចទំនាក់ទំនងមកខ្ញុំបាទខ្ញុំមានទទួលបរិញ្ញាបត្រគ្រប់បាទមាន design decor កាត់តវីដេអូបាទ motion graphic បាទឥឡូវគឺយើងចាប់ដើមតែម្ដងទៅបាទនេះគឺជារូបគំរូដែលខ្ញុំនឹងត្រូវធ្វើឲ្យដូចហ្នឹងបាទអញ្ចឹងក្នុងការគូនេះគឺមាន2របៀបហើយខ្ញុំនឹងបង្ហាញទាំង2បាទដូចនឹងការគូសដបដែរបាទឥឡូវគឺខ្ញុំសូមលុបចោលបាទខ្ញុំសូមលុបដើមគេចោលហើយខ្ញុំចុចនៅចំណុចនេះហើយខ្ញុំយកបាទគេថា front ណាពីមុខបាទស្នាប់ហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាពេលគូទៅវាស្រួលមកថាមើលពីមុខណាបាទឥឡូវខ្ញុំបរិចនឹងឲ្យធំបន្តិចបាទបន្ទាប់មកគឺខ្ញុំយក pen បាទ pen tool នេះបាទយកចំណុចហ្នឹងមកហើយយើងនឹងចាប់ដើមគូបាទខ្ញុំលើកនេះបន្តិចដើម្បីឲ្យចំណុចកណ្ដាលបាទខ្ញុំស៊ូមបាទនេះវាយីបាទនេះយកចំណុចក្រហមនេះជាបាទបាទជាជនៅខាងក្រោមណាបាទឥឡូវគឺយើងខ្ញុំយកផែនហ្នឹងបាទហើយខ្ញុំយកមកគូសចំណុចពណ៌បេតុងនេះគឺចំណុចកណ្ដាលអញ្ចឹងខ្ញុំយកកន្លែងហ្នឹងជាគោលបាទជាកណ្ដាលបាទខ្ញុំคลิกនឹងមួយបាទคลิกមកកន្លែងនេះមួយទៀតហើយខ្ញុំកំប៉ុងហ្នឹងគឺមានអាខាងអានេះខាងលើហ្នឹងវាមានបត់ចុះបន្តិចបាទហើយបើអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់ឲ្យគូសដូចតែម្ដងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចយកកំប៉ុងមួយមើលខាងក្រៅហ្នឹងហើយយើងគូសតាមទៅបាទតែឥឡូវខ្ញុំអត់មានកំប៉ុងហ្នឹងទេហើយខ្ញុំសម្មល់សម័យថាកំប៉ុងហ្នឹងគួរតែរៀងយ៉ាងម៉េចនេះអាកន្លែងហ្នឹងអាកន្លែងគេកោះនេះខាងលើហ្នឹងវាមានខូងចេះតិចហើយបាទវាមានអាស្ទះវាឡើងលើចេះតិចណាបាទហើយនេះជាកម្រាស់វាបាទហើយយើងចុះមកបែបនេះបាទបន្ទាប់មកវារៀងចេញមកចេះបាទចេញមកចឹងណាបាទចេញមកបាទដល់នេះទៅដើម្បីស្រួលហើយចាំយើងសរេវាមកវិញដើម្បីយើងស្រួលតម្រង់ចេះណាបាទអាននេះយើងយកប្រហែលជាប៉ុណ្្នេះបាទហេតុអីដោយសារយើងត្រូវការកន្លែងហ្នឹងវាកោងអញ្ចឹងយើងដៅកន្លែងហ្នឹងទៅហើយយើងមកកន្លែងនេះសង្កត់ឲ្យជាប់មកកោងចេះឃើញទេកោងអញ្ចឹងបាទអាននេះយើងត្រង់មកនេះបាទប៉ុណ្ណឹងឬក៏យើងចង់ផ្ចិតចេះក៏បានដែរណាយើងអាចផ្ចិតអញ្ចឹងក៏បានបាទចិត្តវាចឹងមកហើយយើងកែវាយើងយកមូហើយយកស្លេចតាមចំណុចនេះស្លេចតាមចំណុចអានេះគឺស្លេចត្រង់បាទតាមឡាញតាមស៊ីក្មិនបាទឥឡូវយើងយកនេះដើម្បីឲ្យមកកែនេះអញ្ចឹងកែនេះបាទយើងចុចនៅនឹងមួយចុចស៊ីជាក្រោមនឹងមួយទៀតដើម្បីបានម្ដងទាំង2បាទហើយនឹងនេះមួយទៀត3បាទហើយយើងលើកវាបាទហើយនេះបានយើងត្រូវនេះវាធំពេកហើយនេះអញ្ចឹងមុនហ្នឹងយើងមិនគូមិនត្រឹមនេះដោយសារខ្លាចវាពិបាកតម្រង់បាទនេះវាមានបន្ទាត់ហើយចាំយើងមករុញវាមកវិញមកវាស្រួលណាស្រួលតម្រង់វាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំយកប្រហែលជាប៉ុណ្ណឹងបាទប៉ុន្តែខាងលើនេះវានេះពេកអញ្ចឹងយើងត្រូវយក tool select នេះបាទ
lệnh che má rồi tận ngon lắm lược vi tư che vinh bà đầm bay cùng ao vi bà đi pì bà vừa to mất tiết cái này nỉ cái này nỉ dừng giờ nỉ hay giờ chụp nói chẳng nè anh ấy khi miền suối chẳng này mưa ta muốn biển cầu tịch bà chẳng dừng cho lưu vi hay mai sẽ đám nè giờ nỉ máu cầu này bà hay dừng suối một chút tí dừng một viên che máu bà lược vi dừng che tịch máu anh đi tàu tịch bà hay chụp nói nỉ dừng nì cũng ở việc ra vì bà hay dịp phần này tới để ní dương ai châu tích cơ màn đấy cho anh tập bì mà bà vì anh châu chứ hay dịp ní mơ tới cục phục biết dương ai sẽ lấy tầm phí bà chút xí hả nắng châu nhà tịch quỳnh bà chẳng lấy được việc khâu về phí nhé lấy được việc khâu tịch đài thế bà và hiệp phải tận này chắc à ní cô mình chỉ ra dân phi đá dân dương châu thì kia tới và ri cô dương select vi ní quỳnh vi màu chế nó hơi vi đá ứng và à ní vi mình thông dân phi thế dân dương select lưa nắng cài vi tìm mà và chẳng là say lư à ca nghe dương mưa chạy say để xa lấy nhưng màu sầm ai vi thế ông nhà đọc nó ngọt bàn từ giờ đọc từ khối máu và bây giờ chúng ta trời chồng mình chẳng nè lấy hai dân giờ đi màu pra lịch à và nơi quên viết và khách tư lương tích và dân vô select rung nắng vô mà đã cho khôn tích và phần này tới và khi nhóm xuống bia hay dân mơ mơ ta vì ai mồm là đi bật sân mặt hàng tới đoàn này chẳng vì ai nơi đời dân thùng và dân vô select rung từ đại vô mà select tặng ổn đi má và rung bia châu đi tiết tới rung châu đi tiết hay select ạp bì ní anh cho rung về tịch bàn tịch máu anh ý anh yên chèn tịch máu ồ bạt vía gặp bất ẩn ý mệt bạt vía mệt chẳng này bà bạt vía cứ chạy nè à khổ nè nè tỏ khniem mưa à gặp bóng nắng á cứ khơi vía yên chạy yên châu khóng à nắng á bà hay là lại ní cứ vía viên trẻ nhưng tiền này tôi tịch hay vô môn trẻ bà ai đây mình chẳng nhưng thử ca thay mà đi mua với phụ bờ dương phụt giờ đi vô từ món ảnh đi vì ai đi ở đây để mà thay mấy anh trẻ mà bà đi bà rồi dạy máu hay trẻ đi run châu tịch vĩnh mà run dễ mà nghĩa vi vi khâu chẳng hạn đằng á nên đó nghĩa mờ xạ mờ đằng tới đằng ấy mà vận tay nhưng chạm thà vi đồng nòm đằng á vi vi khâu anh thân khâu cả đà là phong đằng và à lại niềng mù chẳng hạn và đằng ấy vi ai chia chi pi cả lẽ không đăng và vận tay đây thì bởi dương trần cả lẽ nhưng dương cu hoa vi trơn cả lẽ đôi anh đi chăng tới và nhưng chăm đôi chia phần năng và lấy cái dương vô phần nắng hay dương vô thu ni máu và dạ khó hỏi mà đi đi mà tôi máu dân tiên bây giờ tự đại và hay dân du mơ mơ tại vì trên chi phòng mới bây giờ mình ít khởi à, mình chẳng tiền tranh sân mới tôi phi thì nè
Ồ, không phải là tôi bị. Tôi bị. À, dừng xuống làm chích. Mưa làm khơi, đi làm tôi mình tèm. Hụt đi. Chẳng cứ dương lệch lờ nắng mà tiền scale vậy á. Là giờ mùi ní mà select sân tới và hay dừng scale về và cái to máu dương lược về vô mà đặt khang đi và để sai dương xuống về kỵ khơi nhưng mà đặc biệt thùng và khách về lăng lơ đi tiết và hay dương tiên vi châu quýnh và này thế và đưa xa dương mình những việc tôi bị đó nặng mưu lên khơi và này và chẳng là anh ấy cứ khâu dạ rồi nhé và chẳng nhưng cài lại này vì việc đôi giờ buộc bế hay cô việc thông bị đá và chẳng cứ dương cài về làm quýnh lược cái này bà dương bật cái này chào sân bà đi việc buộc bị chẳng cứ dương vô sẽ lệch đi máu bà là trái hay lược vi cho bà hay phần nắng hay dương sẽ lệch cái này dương cho như tịch đá hay dương sẽ lệch cái vĩnh để sao vì dương châu tôi chưa được biết bà dương chênh mà vĩnh đấy hay dương sẽ lệch cái này dương cho không tích anh ấy hiện đau nó phải hiện giờ là thầm mình y tế lược về bà anh ấy lang lừa tình vinh bà mơ đong tiết bà ba quê máu nè bà cứ bài này hay nhé hãy bờ cái này dân kịch thật trong phía dân ai put về bà put về màu vinh máu nè mê tha dương bất anh sấn hay dương cho lần ní hay dương mai nam lơ vía và do anh ấy máu nè khởi nhé và dương sợi vía chụp lên ní muối chụp lên ní muối sợi và chẳng cứ vì màu hiện mình tư cầu mình tư về bây thật về vì miền hiện cầu từ chẳng này và chẳng là sai lừa dương thế và chẳng là đi cứ chia thì mũi và cứ dương ai vừa bạn nắng hay dương ca về từ và nhưng đã phô mũi xuống mới nhé thế nhé hay cái đi với khâu vậy nhé nhé cái nhé kênh gặp bóng cứ bia lại nó hiện khâu vẫn á à lấy cứ trong phép được biết tu mùi tiệt cứ trong lục ở nắng cháo và bà chẳng cứ dân pra chi xì lắng bà xì lắng đồng bay cù cù rụp đắng nè bà nè chim tơ rô xì lắng muối bà xì lên đơ nắng bà lược vi trồn chế và to mà tiết cứ khi ông đã gặp bố về bà gặp bố về tiếp tịch ta nhưng đã hạ sập bà đã xa khi ông chọn lược chọn phở vị thi khó môn tịch bà hay ở đấy cứ dân nhóm bà xích mình vậy á bà xích mình mà nè cái này dân chọn ao vì smooth cứ dân ai phở chế ai chớn bà hay anh ấy cứ trùng biên ấy mà cho ấy smooth ó và lấy khi nhóm vô và hai dịp phần năng tới và hai dịp đọc pram hai trăm nhóm đại một nghiêm mối đồng bài ấy bị smooth và to tiền hãy khi nhóm vô tập cập bù phần năng này cập bù phần năng sần và hay tùm húng dân ai đồ mà đồ
đã thông dương nâng tí tới và phần nắng và phần nhiệt cho hai đây ban nhom cu tập phần nắng nhom trong ai lược bịp lược và chẳng dừng convert bia môi sân nằm bay thưa nâng bán và nhưng convert và toa má cứ nhom bà cho màu khẳng mục ní làm bây select bìa nè bà cứ select che ái nhưng thời ca lược vì che bà dần về giải tích phần ní và to mà tiết cứ khi mò này vĩnh làm bây select vía chẳng khi ai do ní của bà nè nhóm ô che máu nè vi score lại nhóm ô vi lơ che máu select face bà làm chi một con này tiệt chẳng á này và lấy cứ trong lệch trầm ní và lược vía tư món và lược 200 time thì mình vía lược ở vía một vài nâng cùng pu để dân chọn bán và to máu phần này cho và hãy khi lược à một con này tiệt và bàn phần này và dân viên của phụ viên phần năng hay và toa máu cứ nhầm thêm mà xích mình tiết nhé dân nghe tới dân khoa là dạ vì bà vì sau đây vì trang Winston và bà này dân con là chơi control hay chạp tiền nhưng tới việc màn time mình ở dưới này bà dân con chơi control mấy thằng cài anh đi thòm là nhé và phần đấy dân chơi control má dân time mà cả lẹ tiếp nhé phần nhóm một chân time chẳng thế cứ khi nhóm chân time cho với đòi pra mai sáng vô bà này bevel và bevel chẳng bevel ấy dùng tiền cho tiền từ từ slam và từ slam đáy viền cho trẻ và mọi chuyện đáy viền trẻ viền và chẳng nhưng giờ mình sẽ làm đáy khi nhưng chẳng ở trẻ phờ mà bị tiền chẳng là khi nhé và khi đi không dân sẹp và to máu dân mai slam tiết dân do blue thom đà này blue và cứ dân chắp rung vi cho khổm vi nâng đực lang đần lừ và nhầm chung khai đi máu và dạ vi tăng ấy giờ ta mà tăng đấy và nhầm hồi như đi và phần đi dân dương dương ban là khăn lư cái bông mùi tía đó hình và toa má dân dân khăn ông nắng cái miên miên cầm ra viên tịch và chân dân dân mai sẽ nắm nè blue đấy blue châu nồng và những dương tiền mà hàng xoay này cho nè viền viền nè mà đồng tiền em tôi sệt nè nơi cái này nắng nè lại đồng mai giống mấy cái này có má này tại dương cho chóp tiền châu mà hàng xoay đại dương và những viền miền là cầm ra năng trình màu nè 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 khi đã cầm ra viền tích nè kinh cầm ra viền và bà và toa mật tiết à nâng cửa để chia cầm rạc ví toa máu cứ khi nhóm giờ bị về bình thì đây bà hết đây nhóm từ ca ao ví hiện là đi khi nhóm đầu sệt sấn ư hù mà đòn tiết hai viên màu vinh bằng tất đu ví bà nè mini thác à đấy cứ trong trong ai vì riêng châu khăn nóng và châu khăn nóng thấy vì lập từ khổm và lấy khi trong do chia bị về lớn khi trong tiền vì từ ai vì trẻ ai vì hiện chẳng hạn mưa tới vì lan lừa thì mưa tới thì lan lừa ai vì mấy ta rút châu khăn nóng á nè khi việc vì rút châu khăn nóng vậy vì ăn mà lan từ lừa thế hay bởi vì nguồn chết vì tranh một hè vậy chẳng dừng huyện châu huyện khăn nông chấn đã dừng gió thu mù ní nằm bay mù vì ta đại châu khổ mình nè
Khi nhé, ở vì tình trẻ mình bà nên nó như mưa toàn á chẳng vì anh chị châu màu á anh ấy anh chị mấy những vị trí đấy bên tay bị bong lan từ lười trẻ dân dương hiện đại trẻ dân thưa dân nó mấy cứ một kìa một kỳ nắng vì hiện chị chân hói vì vì châu nóng bà toàn mà tiếc cứ khi ông mai nam từ đại hay khi ông do lụt châu nóng bà hay khi ông tin bị kia nè nè hay đây đây xa cái này nó cái miền cầm ra trẻ mùi miền miền cho ho dành tịch và toàn máu mà dân do lụt thôi mà đá là mà lừa bình và nè việc trăng là lừa giá này và còn tay mình lừa phù mà anh mà quay nữa lại như bạn này nhưng đã là thấm phần này và nè cái nhớ hiền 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 trắng á và chẳng bà phần nắng hao với cái nhỉ nè khi về vị trên gì riêng những bên này dân ai cài về và sân về lại như việc thông pi này châu tôi pi và chẳng dân ai máu nè select về tầng ở chân máu nhé hay dân scale về scale dân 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 tiền nâng cao đấy nhé dân vị trên kẻ vậy dân tiền vậy nhé và à, và toàn máu dân mưa tới đôi kia đi viên nơi phù phì mà dân dân select che máu hay cho select chẳng che lược về khật khật tịch nhé không ao giờ đi về thông phí hay là đi tội phì và chẳng dân mưa mưa về mồm nữ và nè khinh khinh về miền cả lẹ và cả lẹ này nè chẳng nó pê được nhưng trong đã bị smooth nhưng chuyện này mà hay dùng tiền này chỗ nhẹ smooth ạ về smooth chẳng khinh viết sang đặt bắt ở hiện này bắt đời sao viết miễn ích tục và xịt mình tục đấy chẳng bà nè to nếu ba nào mơ video để nhóm ban phơ à, hiện phở xì lăng xì ấy hay nhóm bị vô xịt mình nó là nó ra vô cho bà lấy khi nhóm sẽ lấy chai muối đầm bay đã xịt mình tục viết của mọi về đồ mà là việc cao từ từ ngọt phía chứ mưa mưa này khi nhìn lên trong khi hiện ấy và dân khi đã tụt tụt lại đi và chụp lên nước máu hay khi ông do select kim xuống mình tích ơi cái lô này nó khi mưa chụp bà này select loop và loop loop via loop từ vậy do select riêng mình mà nè mà check mình nhé năm bay kể nhưng năm bay dân time thì mình dân dân hết dân mai đám nè cắt rồi nè và dân time bia mà time mà chúng nó đi mua má chẳng p để dân ba cái năng máu cô bia từ đi nè dân ba là năng tụt bia và ấy đâu p cái lại nè dân trong ai dân cái lẹ chín lần và chẳng dân ai time bia lại ní và thay một chút nâng máu chân dương dương bao mà vĩnh nịa khinh về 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 miền là năng tục mưa tới bị ắt đôi mình bao đôi mình để nếu về miền là năng tục á và bây dương đã kỵ kiên năng thật là o thiệt và hay khăn lơ đến chân này đập về chân tới về khá về ai chờ mà được chỉ mưa tới thì bây giờ bàn tay lại nịa mưa tới việc việc cao o hả thầy nhỉ chân dương từ thêm lại đi mùi tiền và thêm lại năng mùi tiết nó bây giờ đã báo khởi những việc sơ cầu thì nét về việc tục chẳng nè à, khi nhóm vô thòm mà đá hay khi nhóm đó là sự thông minh với nhóm bây cũng ai khi nhóm bạn mớ và khởi nhé khinh khinh chân gì của phong đôi chẳng này hay bực cụt với dân thời thưa đôi kia nó là lừa đấy và nhưng vừa cụt về tiết và tầm phật tới về thời miền cho ấy tiết đấy miền miền cho nè thầm mồm vậy phần đây nhưng vừa phần đăng sân ở cho ấy anh ấy nhưng thưa ấy vì cao ông chừng lần mà chẳng nhưng mà đây về trăng dân về gì nhóm xuống biên tích và
Anh ấy cứ nhóm thử thưa ao vi châu tịch máu nhưng vi mình trăng dân thế nhóm do select và chắc nhóm scale vi ao vi châu giờ tịch nhẹ nè nè cụt cái bóng vi vi chân mình đây này và vi hai chia chân bà mà to mà tiết trong trong bao xa mờ mờ này nếu bây giờ phần nắng nghe trời á bà chọn lấy những ai cài về bàn tiệt phần tay lấy khi giờ được phần nắng hơi khi em chọn ai cụt về nè bà chẳng khi em vô anh em mở lệch về ấy da giờ này mình bà ấy khi em vô vùng mù à vùng mù là nó có dân lệch ô trẻ nè bà chẳng dân thưa chẳng thấy cứ dân thưa ca nè bị về nó cho một nóng bà dân tiền về bà cho khăn ông dài mà nè ô trên khẻ nè ô trên khẻ bà dân ai tech luôn ai nhé tiền bà tiền mau liền khổm mồm tiền đi mò hàng xoay đáy khi bị chênh về chiên từ hàng nam đáy bị chênh về ai hay đi mà dân mình chấn bà toa máu về viên chứ ba chìa từ khổm với nhảy chấn cứ dân do là tiền ý bà dân ấy dân lược vì là màu vinh nhé ba nè thôi nhé kinh lược lược màu vinh nhé và dùng lược cái việc khôn là mồm mà hơi mà ngất nè thôi nhé và chắc nhầm ai scale đi tiệt nè và dân dân mơ kinh lại năng khôn bà lấy dùng ba việc mơ nè khơi khơi dẫn này phần tay lại ní vi vi ứng chung chừng nâng bà dẫn làm bây giờ vi chung chừng nâng cứ dân từ bậc cao chia sẻ mình vi bà mai sẽ làm món này lùm này nè nơi p để dân tục vi nơi dùng lại tìm muối vi lên bà lên lên như hay vi nâng dân sru bà lại nâng sru nhé bà nằm ở nắng bị cho ngồi bàn đồ món dân từ mưa ở phòng nâng chạy này nhóm này cứ sầm hào đấy bàn mưa ấy dương ở miền hàng khẽ thì dương ai vô bị internet bàn này nhé bà dương vô bị internet máu lấy chim đọc xích mình và anh mưa nâng tam cùng tờ phần này khoa mình ai bảo vào lấy bàn dạy mưa khơi cụt ấy chẳng chờ này bật hà nơi khăn ông bơm được hàng khẽ là nâng ai mưa bàn bà chẳng khi chạy về chẳng khinh pi là bia nó cứ thưa ban được nhiều và to má này thử cho về nó dương cho hàng đi tiết ạ à dương đã lấy đồng bây giờ về luôn này dương thử và ca thịt mình tục bà nằm bay cho ấy chẳng hạn ta ở nhóm mặt toàn cho ấy thế ưu to là ở nhóm thêm dài máu và hãy thêm cái lại nên mùi tiết và khi ông chọn thủ thủ đó delete thom đa sân nước à này và dân nước về đã này má này khơi nhé khơi khơi về háo cái này khơi nhé và nắng cứ dương ai và dân dân cu hòa à sẽ tè nắng mùi tiết dầu mà đã máu cứ ba này đấy và khơi nhé này nó khơi mà háo cái này khơi khơi lúc về thom đa thêm dùng nói và anh ấy cứ dân cu sinh em nhà tầm bốn đây bà dân chờ anh vì ai toàn chẳng ai cho ai nâng tùy hình từ một mục tiết ai bàn chụp tia đây bà lời cứ dân phân năng đó bà ở quân nhà đó nè.